President atolemegezeka Dr. Daliso Kabambe akulu onse achipani cha UTM makolo athu onse agogo athu olemegezeka mashado anzanga komanso abusa athu onse mosogozedwa ndi amayi athu amene mwatipempherera tsiku la lero moni nonse achina Nzuzu onse Nzuni komanso Yulia takunyadirani zikoma kwambiri. President athu olemegezeka tikuthokozeni tinaukomerani kuti mubwere kuno Nova when after 10 minutes just give me tinaukomerani kuti tsiku la lero mubwere ku Nzuzu kuno muzacheze ndi ana anu komanso ndi meeting yoyambirira ya chipani kuyambira kusiyana ndija tinapanga koma meeting yoyambirira imene tafika pano kulongosola nkhani ya zandale chimwalirira president athu Dr. Sausi Limanzimu ause mumtendere. Ifeyo UTM mudzolinga zathu ndi zitatu: kuchokotesa njala kudzera ku manifesto athu komanso kuchita promote achinyamata kuti akhala adzozidalira pa iwoka komanso kuonesesa kunena kuti mdziko muno tikhale anthu ozidalira pa ife tokha. Kumalawi kuno takhala ndi mavuto osiyanasiyana tithokoze amipingo onse komanso koposaposa makalata amipingo amene mmalemba okwauza Malawi kuti akaone zinthu zoyenera kuti avotere ndipo tikuyamikireni mwanena kuti ena onsewo alibe ntchito ndipo osataye nawo anthu nthawi ukavotera kupatula UTM. Mwina munangosala pang'ono kunena UTM chifukwa Dr. Sausi Lima anakumverani inuyo makolo ake mipingo osiyanasiyana kuti alolere alliance cholinga kuti zinthu zisinthe. Malo mosintha zinthu lero zinthu zaonongeka. Tikupempheni kuti nonse amipingo osiyanasiyana komanso makolo athu osiyanasiyana maso anu akhale ku UTM pansi pa usogolero wa Dr. Daliso Kabambe amene atisogolere pa 16 September pano kuti Malawi zimene ife tinafuna kuti tikuchitireni kudzera kwa Dr. Sausi Lima mng'ono wake uyu achite zonsezo ni manifesto onse a UTM amene ife tili nawo. Ife lero tsiku la lero timayembekezera kuti anthu amene anabwera ku Nzuzu ngakhale amathawa popita ngati dziko silawo anasiya mapotihole tazungulira misewu yonse ngakhale ku Luwinga uko kuli potihole. Timayembekezera kuti ndalama zimene amapereka anthu awo makoswese mwawo kumana amakuti akuchita konzati achinyamata timayembekezera kuti ndalama zimenezo akagwirira zenje limene lija koma malo moti agwirire zenje limene lija ananamiza kuti akumana ndi achinyamata ku Nzuzu koma atatenga anthu awo koswese kwawo kuti apase ndalama malo mopereka ndalama kwa chinyamata amu Nzuzu muno. Komanso timayembekezera kuti mmene mabwera kuno ndege imene inagwa kuchikangawa chakanayinyamula imene ija akaisiye pa airport anthu azizo kuti airport ndi imeneyo ataona ndege yomwe yophwanyika yokha chifukwa anthu kumalawi kuno sadziwa kuti ku Nzuzu kuli airport. Timayembekezera kuti ndege imene ija yochokera kuchikangawa akanayisiya pa airport imene akuphwamapo Dambo Sandi ali pamene paja malo moyika Kwale akuikapo Dambo Sandi ndikumanena kuti ndi airport. Timayembekezera kuti mmene amabwera kuno ayima pa Nzuzu paja pa Nzimba kuti amalizisa university imene ija chifukwa mmene amamusiya Chilima kuti agwire ntchito mmene amapereka chifunga kuchikangawa kuti chinyamule ndege imene inatenga Chilima. Amayembekezera kuti mwina ntchito zimene Chilima kanagwira amalizisa ndiwo koma lepera university osayipanga mpaka na lero. Inu anthu aku Nzimba ndi mafumu onse tikamana mizidwa siku la lero ndikanakondwera kuti we are supposed to make a decision because Mombela University there is no Mombela University there, and from there we are supposed to make a decision not to vote for MCP but vote for UTM, the ones who are supposed to implement manifesto ya UTM. Timayembekezera kuti mmene anabwera muno kuno akamalizisa nsewu umene ananena wanyika wapita kuonyika kumapita sokakhala kuchitipa zonsezo palibe. Timayembekezeranso kuti mmene amafika kuno anthu alandira zitukuko kwa misewu imene ya ing'ono mu tawuni ya Nzuzu komanso apereka mabusiness ananena paja kuti apereka $dollars kwa mavenda. Timayembekezera kuti mavenda oyambirira amene alandire $dollars ndi anthu aku Nzuzu koma zonsezo zatani zalephereka. Ife tinene mawa
mawatu tenga watu ndoli la Dr. South Silima President atu tabwera kuno kuzapempha mzimu wanu zolinga zanu zimene munali nawo zopitisa pasogolo chipani cha UTM zafera panjira chifukwa cha anthu oyipa ndipo ndi chikhulupiriro kuti muli nafe pompano tingokupemphani pamene mafuna kukuza chipani cha UTM tabwera pano ndi mwana wanu ndi ng'ono wanu Dr. Daliso Kabambe chimangeni chipani chipite pasogolo mdaliseni Dr. Daliso Kabambe ntchito zanu azipitirire zimene mafuna kuti muchite inu a president athu mzimu wanu mbamene ukupuma kumene mulungu analola kuti akutengeni tikupempheni kuti zolinga zanu zimene munafuna Dr. Daliso Kabambe apitirize manifesto anu onse komanso tikupempheni pali ena muno ngakhale kunzuzu kuno amene amakususukirani nakudyerani ndalama zanu nanena kuti ali pambuyo panu lero akuthawani chifukwa kuti munamwalira pali ena amene munatenga kukhala chifupi nanu nimwapasa dzina komanso ndakhala anthu odziwika m'malawi muno lero adakuberani ndalama zanu akuthawani chifukwa kuti mwamwalira pali ena amene anakulolani inuyo kuti mugonje mukhulupirire monga munthu okhulupirira mulungu kuti mugonje mumvere lero ayiwala azibusena tikwadziwa ena sopemphera tikwadziwa lero akuti kwanani inu tingokupemphani kumene mukupumula inu a president athu mzimu wanu use mumtendere chipani chanu ndichi mukakhale nafe nthawi zonse ndipo cholinga chanu munali choti chipani chiwine ndipo tipereke zofunikira kwa anthu tikupempheni mizimu ya mzimu wanu uyende pena paliponse m'Malawi muno koyambirira kuno kunzuzu kumakalonga kuchitipa kunkhatabe kukasungu komanso kunkhatokota kusalima kudeza komanso kumangochi kumachinga kuphalombe kumulanje kucholo kuchikwawa kunsanje mwanza neno komanso mupitirire kunchinji kulilongwe deza lilongwe nchisi komanso mupitirirenso ngakhale kudowa mulungu mulandire mzimu wa Dr. South Silima pamene mukutukula chipani cha UTM kupita pena paliponse ndi zolinga zake zonse kuti zikapherezeke inu mulungu mukachire nawo onse amene sanakhulupirike pamaso pa Chilima mukachire nawo onse amene anatenga nawo gawo pa imfa ya Chilima mukachire nawo onse amene akuchitira zoyipa Chilima komanso kuchitira chipani cha UTM zoyipa mukachire nawo onse amene akusakasaka anthu a UTM amene akukutukula chipani chawo ena anabwera ndi maphapa awo amagalimoto kuno ena anabwera ndi nsalu zawo zoyerekeza ngati za Chilima kuno ena anabwera kumayenda khomo ndi khomo kuti asabwere ku chipani kuno koma onsewo amapanga chifukwa inu a Chilima munayika pampano tingopempha mzimu wanu a Chilima ukaka ng'anthe onse mukachire nawo ndipo akaoneni mulungu ukulu wanu kuno ku Malawi inu ya Chilima tingokupemphani kumene mukupumula mukapumule mumtendere timakukumbukirani nthawi zonse ndipo tidzakulirani nthawi zonse koma ndi pemphero lathu kuti mulungu akamve kulira kwa chipani cha UTM mulungu akakhale nafe pano ndipo pa 16 September Dr. Daliso Kabambe akaime mapazi mwa Chilima anatukula dziko la Malawi nakhala president wa dziko la Malawi mukachire nawo inu mulungu onse amene anatenga nawo gawo muchikangawa ndipo pa 16 September asakaone ngakhale 49 yonse mukachire nawo onse amene akufuna kukhalira chipani cha UTM kuti chife mukachire nawo onse pakutha pa zonse mulungu zonse ife zimene tili nawo ngati manifesto a UTM komanso zonse zimene ife tili zonse titukulira msanja lanu kuti mukadalise wina aliyense amene ali pano komanso pamene mukalandira mzimu wa Dr. South Silima mukanong'oneze wina aliyense kunzera ku mzimu umenewu mukayendere wina aliyense kuti pa 16 September anthu akavotere chipani cha UTM enawo mulungu mukachite nawo kodi inu munalolera kuti mutenge mzimu wa Chilima ndipo munalolera anthu oyipa kuti akatero tikupempheninso kuti muchite nawo anthu oyipa kuti akakuziweni inu kuti ndinu mulungu mu dzina la Yesu Khristu ambuye athu amen Mambula kutaya nyengo Bwana President